Reng meme hingno dakji, sengve si kachepho alam do. Ning arong re hingno dakji, kai phuphi pensi phupli alam do. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Sengve chepho et pen ke lang checham damvek nangji. Lang le checham dam seta video enponvek nangne. Video enpon seta lang kecharne ahut hula nangpini abang chimurim pon chot tu. Mo hula nangpini lang nangponpidet ra camera nathu nangpangko er na. Bang bang kachethan lason ke pinsomar atum arahing dukdet tang. Dei. Pangbar ta nangnelo, munthi ta nangnelo. Nanglong abang ke nangchepangbardun ta un-elo, nangchemunthidun abang ta avelo. Nangphan ke nangchelidun-elo. Social media along like, comment, followers kachepalongji aphan advertisement kechopi la-an kechepaduk apot nangphan akero pilo. Sitame eson alam abang ke hula nangchete abang arnu ongchelo. Ning thelo la-an kechepaduk apot hula social media developer atum hedi nangphan promotion nangpipo si. Nice try, good luck. Do thekdoi alu ri ko, nangchehiju veri, aki pangreng ding veri. Lason thakthak alu theni ke netum along ta do. Veterinary doctor along nangponpo, khasi nang namdetji. Mo ke puta suli le, puta suli le na. Non along tension si do, nangchongthui rok ri. Hello guys, arjo kardom, anong tade kardom. Kola la. Ne video an ke-upload ta like comment avedet tike. Kan thekthedet pon ma, kengtham chepaklang kle, pok chepaklang kle tik pon ma. La kengtham chepaklang, pok chepaklang aphan like comment ta dopik piklo. La ili video kepost thap atum aphan ke like comment ta avelo. Kopilo avedet ke. Aphrangsi abang ke nang talent do ma ave ma laso alam abang nangchimunthi peme tha. Social media achatai along nang ke bang rat atum aphan kopisi nang kepaklangji ma laso alam abang nangchimunthi peme tha. Social media along like comment ajoine abang ke nangkengtham pen nangpok chepaklang nangji akenangsot si. Ahok ahak nang social media along like comment aphan lok nangpok pen nangkengtham chepaklangji vek pulote ladak ta isi alam dolang. Hula nangkengtham pen nangpok a-quality abang ko-an me ma laso alam ta nangchimunthi peme tha. Athe monit atum kengtham lapen pok pu aling kali, chongvaidet non ke. Lasi ladak ta depend upon quality lo. Nangkengtham pen nangpok quality jongsi memedet pulo tangte, nang chepaklangdun seta di viral ilo lapen nangpar abang ke comment pine ta long ilo. Uta monit atum nang nek serong po. Laso ka-effect abang ke kopilo ma kedoji ke, mo aphi abang ke nangkengtham pen nangpok abang ke nang chepaklang pinlo amat videos ta views ave lapen nangpar ke like comment ta ong-e pulote ini po, loss det po. Lasi laso anpar te la nangkengtham pen nangpok aphan abang nangche-target kedera, nang video a-quality lapen nangpar abang ke nang talent amokha abang le nangche-check phrui la hedi, chepa-improve si aphan por ino. Ante social media along ako videos lamlun kopi ne nang kecheng pen selam thuno. Ning choi nang de. I am sorry, but Komat langle pu ke pu abang mati. Amahang lapen thu pedi ne ke he. Hinlo bo. La hedi. Arje langle pu mat si kaningje mane hanang thanu. Lapen ho. Amek so tok prat prat le hinlo bo. Dei, chethan chethan. Samson e. Nopak pensi nang mek so nang tok pu than. Dei, arje langle pu komat si kipu ma. Ahokpet akanghon longlo te choklo. Neke arje langle pu komat aphak aso si pu ma. Nephan nang than dei. Social media along nopak kabuli pen bang aphan ketherlo ke nang cheplang pelo. Aphrangsi abang ke nang pinso ma arloso ma laso alam abang nang che-confirm det tha. Asi ateng de pinso hula address kachingthang abang ke pini pen bam kok pulote lang abang ke cheplang pedetji. Nang arloso arup si kedoji ma pinso arup si kedoji ma koloso arup si kedoji ma dovet non. Pinso arup le doji bita dovet non, arloso arup le doji bita dovet non. La non ason pinso ta kali, arloso ta kali, angpang ason si dobom pulote, monit atum ajok ta nangphan hedi aning nangdok abang avelo. Nang ho kethe la sarvimar so ason pulo tangte, non ove thomkep phlikep ta hedi nangphan ke ahok kanghon kali ho, chobai kanghon ta nangpi abang ave. You know what? All right. Maybe they said cringy so that, like, it's actually, it's probably, like, fucking PT scary. Let's click on it. Komat pini pen abam koksi nang kachi-i ma. Non ma cheplok serak ra chokpinon, anpar thon labang pini chohang nam chot pen ke dak social media along hedi a-ot dodo veve alam ingbop thap nangne. Kachepa-viral ji abidi kaprek atovar avelo ma. Content cholong thekthelo, selam thekthelo kaprek.